De onzichtbare Krieg. The United Nations report on child poverty finds a staggering 600 million Weet je, dat heeft te children doen met worldwide de jesselijke Krieg, wo we band zijn, met ons vet en fiet. Wil wie het maar wie checken? De acuerdo con los primeros informes, quedó una persona herida. Check wie Hasta hace unos momentos no se onze There's stad, onze dorpen, onze families. Sometimes we have to Laat look in ons the niet garbage vergeten. because sometimes people throw We away leven food, met een like cookies onzichtbare and bread, Welt. and they give it De away. eerste Welt, wat Romans heeft de Bibel gezegd over dit. Dat was een Welt Romans, de eerste Welt was een goede eerste, wijze eerste. En zo de vriend, de verzegt ons te vervieren, de verzegt ons blind te maken te dood. Über alles wat u zet, wat Jezus zien nun fährt. Spreek ze nun. Ons ziel op in je. Ons halladigt, Himmelvader. En dat heb ik dan. Met gewoon in een licht zijn. En Jezus zien nun. Ik wil bloos die Nomen Jezus spreken. Eva jeder denken, jeder hoor. Wein du als Frieden sie nie gut. Ik spreek Jezus. Ik wil bloos die Nomen Jezus spreken. Wat die donkerheid je breken is. Betjenjen door als hoop, niet door als vrijheid. Ik spreek Jezus. Die noem is leven, die noem is heilung, die noem is kracht. Schatten brennt so sein Feuer. Ich will bloß den Nomen Jesus sprechen. Über alle Sorgen, über soll gefangen Betrag. Ich sprech verschiedene Dinge, was Gott gegeben hat, was wir uns können antragen. Hörst du, was er sagt in Epheser Kapitel 6? Da sagt Jesus steht in Vers 13 und 15, er sagt, nehmt alle Gewähren, die Gott für uns hat, dass die Utrechten können, was das braucht, bestehen zu können, wenn der Beisertag kommt. Steht fast mit der Wahrheit am Jünd aus dem Gott und der Gerechtigkeit für Jünd aus dem Brustschau. Das Evangelium, das den Frieden bringt, trägt uns so als Schau auf die Feit. Jesus bekommt von den Bullen und bewegt. Spricht Jesus im Diensten, in jeder Fried. Über jede Familie, spricht den Herrn nun, Jesus. Die Nummers leben.
aus den Nomen Jesus spreken. Eva jeder denken, jeder hör. Wegen du es Frieden sehen i en Gud. Ich sprek Jesus. Jesus,